Gilles va à présent nous parler d'un film rare ou méconnu. C'est l'heure du Kiki l'a vu. Exactement, et aujourd'hui je vais vous parler d'un vrai film de vacances idéal pour l'été. Ça s'appelle Pizzaiolo et Mozzarella. C'est un film de Christian Gion. C'est avec Aldo Maction, Sidney et Marthe Villalonga. C'est sorti le 18 décembre 1985. Ça a fait 600 000 entrées à peu près. Et ça n'existe pas en DVD. L'histoire, c'est simple, il n'y en a pas. Tout est juste prétexte à d'innombrables délires autour d'Aldo Maction. Mais en gros, c'est l'aventure d'un pizzaiolo qui ressemble trait pour trait à un dictateur sud-américain. Et évidemment, ce qui devait arriver arrive. Les rôles s'inversent pour le meilleur et pour le pire. Qui l'a vu ? Eh ben non. Pas moi, mais ça me donne faim. Personne. Eh bien, découvrons-le. Alors, que retenir de ce chef-d'œuvre ? Bien mené, le film garderait un semblant d'achevé. On en est loin. Tout d'abord, sur le plan du casting. À l'exception de l'irrésistible Marthe Villalonga et du toujours aussi grimaçant Nico El Grande, l'équipe artistique dans son intégralité frôle l'amateurisme ou donne l'impression d'eux. La plupart des actrices ne sont recrutées que pour leur plastique et Sidney Duteil, alors en plein hit télévisuel, est ici mise à l'écart. Malgré sa présence à l'écran, il n'a rien à dire ni même à faire. C'est dommage. À cela s'ajoute une photo détestable ainsi qu'une costumière répondante aux abonnés absents. Le héros portant une tenue de sport rose bonbon serrée au corps avec une casquette sadomasochiste, ce n'est juste pas possible. Pourtant, on se laisse peu à peu embarquer par cette improbable aventure. Le soleil y brille 1h30 durant, tout le monde est en maillot sur la plage, mange de la pizza et tente d'apprendre la classe façon Aldo Maction. Ça ne va jamais très loin, mais on s'en contente, car le film ne pète pas plus haut que son postérieur et la bonne humeur qui s'en dégage s'avère des plus communicatives. Le tout est emballé par les répliques choc et mieux encore par une bande-son détonnante. L'Erita Mitsuko d'une part, de l'autre la chanson-titre cantonne Aldo de son accent inimitable, comme dans beaucoup d'autres de ses films d'ailleurs, et le culte régnant autour de celui-ci lui doit beaucoup. C'est pourquoi je vous propose de terminer cette chronique une fois n'est pas coutume, en chanson. C'est parti. Si tu fais bien l'amour, tu sais bien faire la pizza. Si tu fais bien la pizza, tu sais bien faire l'amour. D'abord travaille la pâte, ma piano, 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 pas des hâtes. Tu verses la tomate, pas trop, ça suffit, basta. Olive, la mozzarella, c'est délicat la pizza. Ajoute 2 anchois et tu l'enfournes en chantant dans le four à bois. Pizzaiolo, Ah putain, j'ai faim. pizzaiolo, bella, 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 bella pizza. L'amour, c'est comme una pizza. Si tu ne penses qu'à faire ça, t'as dans la tête une pizza. Pizzaiolo, pizzaiolo. Bella, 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 bella pizza. Avant l'amour, una pizza. Pendant l'amour, una pizza. Après l'amour, una pizza. Une pizza. Chérie, viens chez moi, il y a un four. Je te ferai l'amour et 3 pizzas. Avant l'amour, una pizza. Pendant l'amour, una pizza. Je suis le roi de la pizza. Merci Gilles. J'ai pas très bien compris de quoi parlait la chanson. Par contre.